Dungi di laon-laon yari hehema si Johannes Perdiri magjamita di halongonan Judea ninnama paubahamuma rohamuna ay nungas songkop harajaon banua gijangi ibanado na pinabuan ni panurigang Jesaya ujuna ni dokna suara ni nama jauh-jauh di halongonan paturi hamuma dalan di Tuhani paunop hamuma si dalanan nai ibulu niuto do ulos ni si Johannes kuling do hohosna akasiapo do situat ni loba do si panganonna dungi lau ma pangisi ni Jerusalem manopot hibana songoni dohot sude halak Judea go disalu akan maringanan di labung Jordani. Jadi di padidihon si Johannes manasida di aik Jordani tung ditopo tibe dosa nasida alai dinani idana torop pari sedohot saduse manopot padidihon nai ninnama matok nasida hamu anak niulok isedo na mangajari hamu pasidikon rimas na rosogot pabuyon hamu manatama pabuan nang buba rohamuna caloso tung tidok hamu di bagasan rohamuna si Abraham doa manami ay hudok matu hamu tak jadi onde bata do anak di si Abraham siat akka batuon ay nongapol ape tak itu daling niaka hau utpe sita baun manasa hau naso mapabuyo na denggan jala sida buhnoton tuabi diau aik do hudidion to hamu madokon pau baun roha alayatul gumogo do nago sian pudiku gari mabuan si patuna hurang tamaro piau dididihoni ido tu hamu to badia dohot api di tangan naro pupuran paioson nama pakdikian na papunguan na do emena tu sopona alai tutungan na do anggo hura kami tu api nasora mito ujui Roma Jesus yang Galilea tu batang aik Jordan lau padidihon ibana tu si Johannes alai macua do si Johannes di dokma au donian patut didionmu hape horo mandapoto nau alai didok Jesus ma mandok ibana songoni macolo ay tamaro tapajongjong nasa hati koran tungi dioloi maibana asadung tak di Jesus pito hehe maibana sian aiki cala mukap malangit cala jadi tagida mamijuk to dini debata songudaka pati sumonggo bibana los makuling maswara sian gicang di dogma ondo anakku haholongani halomuan ni rohaku do ibana